هزوا الفلاون مرة قليو على avec une nouvelle vidéo. هسا إن شاء الله نخدم ثمثون تصورن. Donc voilà un petit forme تزكوا تشكيت. Donc pour cela on aura besoin 3 كيلات نسميد بورن. تيجعل ثمقانة السكر، سنة تيجعل مشطح الملح، تيجعل ثمقانة الخميرة، ياك une grande cuillère اللحظة، أو deux grandes cuillères الزيت. Donc on va commencer صورن. On va mettre 3 verres qui est bien rempli بورن. لما كاين يستواليم يوت في سناف. Et puis le dernier verre. ثورة سنرنو une grande cuillère السكر تيشغل تمقرانت. سنرنو داغا تيشغل تمقرانت la levure boulangère bien remplie. داغا une grande cuillère اللحظة أو 2 petites cuillères للملح. ثورة on mélange le tout نسخلط كلش. Pour les ingrédients دايق شراني حوايج مازال كان الزيت ذوامان. Donc on mélange le tout d'abord. Donc ثورة نرنو تيجعل تمقات الزيت. On mélange bien. On rajoute la deuxième cuillère de zit, puis on mélange on mélange bien. Pour la façon de mélanger de préférence qu'il y a il va absorber le zit voilà. tiède. Donc à peu près ça peut aller jusqu'à 2 verres, ça dépend de ça m'a pris je pense presque 2 verres. Hein. Donc de cette façon il a قرا تسيليت تميلساق نغطى قرانت juste ترقاق تكايي. Donc voilà. on doit la laisser se reposer juste 5 minutes. من نقول ثمثون تاقينا pendant 3 minutes كي كانوا سنرنوني يماني والو de préférence la façon pour زعما كي كان. voilà تنقزم aller retour. مات صغار لاباط النار لي سكاين نبدو صورة سوا ماني حمان دونك لو تياد on va نسكشم ماني بملح داخل لاباط دونك نسوجد التيغان دونك يقيس البنيه دونك ندير لاباط النار نتساكن سويا لاباط ليس شكيت تلافاديسم كان يهوى دونك لو سكري لا قرا جوغ تدخل ان بيبي سوا مان كي كان غتنعلق فوالا تنعلق دو سيت فاصون كيف ترسل البنية la même chose. On va l'ouvrir maximum. Puis voilà la façon ni pour examiner نقزم la pâte nord. Donc pour la suite je vais refaire dans les mêmes étapes. Puis là je vais ça nous ramène كيف تسكور bien comme il faut. لك شوية donc abonnez-vous et je vous laisse continuer avec la musique. لباس ولا وينك وين يا لاني قارق ذاين في الورد جبين فراغ لباس ولا وينك وين هلاني قارق ذاين في الورد جبين لباس النير فديك اثر وحثيو اللي ضيديك سيكا شقري فشنيو لباس النير فديك اثر وحثيو اللي ضيديك سيكا شقري فشنيو هي روحي دسيويكم يزايونيو يقول عيد الصورين ذقم الصونين وينك مي وين
توهي غمسو فوسيو إيمي ثقلا نكفر عغي مرقونيو وركفيرو توهي غمسو. دونك كنا نعقل كو داين الا قمت تنرفض اتطرق دونك كي كونيسي با تملي ديما دونك فوالا قمت ترفض تات فاصون كي ما ترفض سوا ديريكتومون تطرق ما تسلط البغوي كيس Voilà, je vais la mettre dans le récipient et je vais la laisser se reposer pendant maximum 1 heure. C'est le chauffage puisque sur la semaine, il faut que ça vite fait. Voilà, donc je vous laisse. À plus. Abonnez-vous. Pour son tour. Est-ce que vous aussi vous zit, est-ce que moi je zit, puis tu remarques. Après 1 heure, voilà. Donc تولي مالح لاباطنا دونك j'ai même pas laissé هذا تجي sur 40 minutes كان donc voilà مكيسوغال ثورة صرزغ الخميراكي et je vais diviser ma pâte en 2. Donc je vous laisse regarder la suite بلا ما هضرات كنت جافك la musique donc abonnez-vous, laissez un j'aime et un commentaire. Salut. يختارك الورد نير فارق هروي ألاك تشينا يا بغي يفثي غري والورد الريم ذي ونذني تبغي أكثر غكنا يرضي يا مسامر ذاتك في اللارة تنادي أي مقلب يذكر تيني